right, why don't you go around the table, sixalelane i-progress yethu. Linda, iyamanjani i-firewall integration? All right, Kawe, since this was your brilliant idea, ungathanda sichaza nge-report yakho. Ngayenza. Kanjani? Claire, sweetie, you had 2 weeks. 2. Ndithe andikayenzi Linda. And if ifuna kangaka le project akungayenzi wena. Bungandifuni nasetimini yakho seqaleni mos. Yintoni yenzeke phaya? Khawekazi ndithetha nawe. Ingathi ubuze ibhasi ibhaliwe. Jonge, understand u-upset. But sisemsebenzini apha sizokwenza umsebenzi wethu. Asingazomix into ezi-personal nezinto zasemsebenzini. Nyani, so uthetha nami njengobani ke? Njengomama okanye njengeboss yami? Khawekazi. Hayi kaloku. Analungelo wena uyonilecturisha kanye ungixele uba ndenze ntoni. Awungomamam and andikhathe noba ithini i-biology. Kanti into ozoyenza sukela ngoku uzophindela emsebenzini yokwenza umsebenzi wakho. Andizofumana i-written warning futhi ngaphezu koko because le ndlela oethe ngayo apha emsebenzini is unacceptable, Qhawe. Ndiya-understand uba thina sobabini sine-differences kodwa usemsebenzini apha uzosebenza and I expect you to be professional. Yazi unganikezwa warnings noba ziyi-100 kodwa azawutshintsha.